ngasi ningamdraba ngasi gi numit asida leikhidraba ojagi mafamda aikhoi gi apunba maitei tengol gi ichilnau singna lei mana amamam chaijare hairaga ojagi ma ki thawaina lairemlenga ingne chikna leisanu haibagi ईश्वर की मफम अखोई अपुनब मैटे टेंगोलना होनेमजरी थौनीजरी ngasi अखोई की पांडमदी अमत तोयबगी वाखलोन मैटे मैटे अमगी आवा नुंगाई कयादे सरुक जादुना इनाट पु कंजबा इमारोल बु ngakcha कंजबा इसागी कल्चर बु ngakchaba asina singba मैटे अपुनबगी टेंगोलगी पांडमनी असिता सुनतना अखोई होनायसिदा सोथरिबा कया असिबु करम हाइना मेंशनबा ngamba ama toibagi wakhalon na chanminaba ngambagi wakhalon dangasi akhoi gi apunba meitei tengol asi serakoni akhoi gi lejeriba jek salai taret mangang luang kuman angom moirang khangan ba tharang laisang thengna chinba salai taret asi amat toina punsin jare hairaga akhoi meitei bu karam haina masak takpa malemda aduga akhoi gi pai pusina chanaramba Janarolda aikoina muk hanjilakuna aikoibu maiti khuna sibu kanjaba ngakse basina aikogi pandam masi hari bani achum bagi damak apun maiti tengolna